Ček da upalim svjetlo. Ja to actually imam 100 FPS. Ja i onak smanjim ne stavljam FPS da se vidi u videu. Što sam... Pa da misli da imam jak komp, ono. Dobar dan ljudi, ja sam Marks i ovo je moj prvi video na kanalu. Evo ovdje igram Katarinu Mid. Jevo te, bivši challenger. Samo kaj me plasirali u Silver sad jebi ga. Mika te boosta zapravo. Ma Mika mi je dropao divizije, jebem li mu. Revenge is the dish that's best served cold, sad ću vam vidjeti. Miko te uništio. Miko? Niko te uništio. Dotaknu se prijatelju. Ajde dođi. Odi. Dotaknu si prijatelju. Ako sad si ljudi gledaju kurac kaj su ovi retardirani. To vam je Pivor. Pivor je kralj. Frajer pije pivo. Frajer je ljekra. Pivor gospodar prometnih. A ti kad si ti, znači frajer ide upisivat Pivor gospodar prometnih pravila. I ovako on sigurno onako uvjeren u sebe. Pivor gospodar prstenova, ja sam crko. Gospodar prstenova. Da ja crko, Gospodar Gospodar prstenova. Pivor gospodar prstenova. I ignite and cast, ja ne vjerujem. Ovi silveri, ja bi rađe bio sad u bronci, je. Znači ovi silveri su 10 puta gori od bronci. Ja se sjećam kad sam bio u bronci, bog te lakše sam izašao iz nje nego iz silvera. Da. I silvera je preteško i zato što su igrači su, ne znam, imaju IQ ko moj broj cipela. Ne, WTF. Dobra, možemo ih. Ma kud? Dobra je. Bravo, to. Fucking wrecked in the brain. Ajmo, u fight. Bam, kakva ultica, ali mislim da će nam escape-ati ili neće, idemo. Boom, ne ideš ti nigdje Leona. Stara ti je, evo ga mrtvo. Stara ti je gola. To. Pa da, žac, vidi koliko ja movement speeda je. Al čega? Gledaj koliko ja imam! Smoke weed every day. Smoke weed every day. I got flows on amazing, tell them amazing. Every time I'm in the dance, you know me already. I got flow like champion, them mind I rap with them. If I want the big thing, it don't be them the center. Flows on amazing. Aj uđi! Marko, aj uđi! Ušo si prijatelju, ušo si! Them mind I rap with them. If I want the big thing, it don't be them the center. Flows on amazing, tell them amazing. Every time I'm in the dance, you know me already. I got flow like champion, them mind I rap with them. If I want the big thing, it don't be them the center.